Oras marita muse dison au Alex Hutabarat mabain sautik hata-hata sonari nahu bahas sonari tentang upasa upama manang falsafa Batak. Udang do hata manang upama ni alak kita na tabu begiun labatanna manang muloni hatahon gabi taringo tiba tuaka na arong di huta. Oma sada falsafa ni halak Batak. Dijolo raja si eahan ninna dipudi raja si paimaun. On labatanna idok konison. Hormata dona tua-tua dohot akaraja. Baru adong se sada silop pagarong, dua silop paubi. Sada pe nama katahon ba sudema dapat tanuli. Emma tutu. Pitu batu martidi sadado si tahun naduk dok ba unang maharapu tu dongan ba mulugwe iba makarejo sadiri ba ni karejoho ninna. Jujur domula ni bada, bolus domula ni dame. Unang saya jujuri salani dongan ai alai boluson ma ba maksudna moloison ba mulu adong salani dongan tuita ba unang saya dingot-ingot ya baka naburjima ningot-ingot. Sukuno poda na tua-tua ninna, sukunon gogo na poso ba labatan narison ikon bertanggung jawab doiba tin sude ahanani ulahon. Jadi unang menyalahkan orang lain melarung nasara. Muse dison arong sautik rukun tahun dison tentang upasani nafoso bulung manang buat orang-orang muda. Jolo tinitik sanggar lao bayan huru-huruan. Jolo sinukun mamarga asabinoto partuturan. Tudia malulua da goreng-goreng bayan soban. Tudia maluluan da boru tobing bayan dongan. Tudia maluluan da daka-daka bayan soban. Tudia maluluan da boru sinaga bayan dongan. Matutu. Adong sedison tentang molo upasa manang upama si patah herana sarupa do alai berbeda do nai on upasa madurung dia eksi horu-horu majala dia eksi gura-gura udur mahamu jala leleng mangolu hipas matua sonang sora matua dolok nisi malungun tu dolok nisi mamora salpu masian hamu nalungun saya hatok maro silas ni roha matutu songoni majolo sautik sianau pamulo arong akadongan manabai ba ditabai ma utima